Aujourd'hui, on ouvre ensemble la case numéro 20 du calendrier de l'Avent Nocibé. Ok, donc j'espère qu'on va avoir un produit aujourd'hui. Ah bah elle est juste là, case numéro 20. C'est donc un masque régénérant visage à la lavande. Le format est tout petit, il y a genre 10 ml à l'intérieur, donc c'est un format miniature. Au moins voilà, c'est un produit, donc je suis assez contente. Après, c'est vrai qu'il n'y a vraiment pas grand chose, je pense en 2 utilisations, on n'en a plus. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne si c'est toujours pas fait. Et sur ce, on se retrouve demain pour la case numéro 21.